Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by New Guinea Table Birds. Em i healthy moa long ol narapela. Gunait nau, dispela em i National EMTV News long Tok Pisin. Hon Hagen Kagamuga Ples Balus i opim dua bilong em gen tete moning long 11 kilok. Dispela i kamap bihainim ol sapota bilong ol kandidet bilong Hagen Open i mekim toktok pret long ol na tokim ol long pasim wok. Tasol tete moning 30-pela kandidet i tok sori long NEC na ol Balus kampani. Eleksen opis long Madang i gat strongpela tingting olsem ol i bai ronim gut 2017 eleksen, maski ol i sot long moni. Eleksen Minista Peter Yasaro i tok Electoral Commission i makim 290,000 kina bilong provins long mekim eleksen. Long wankain taim tu, PPC bilong Madang i tok tambu long ol kandidet na ol sapota bilong ol long no ken karim ol samting bilong pait wantaim ol long taim bilong mekim vot na taim bilong kaunim. Superintendent Jacob Sangura i tok ol polis bai sekim ol kar bilong ol kandidet na ol kar bilong ol sapota. MOA o Memorandum bilong Understanding bilong Tolukuma i no go stret tete moning, bihainim siaman bilong ol papa graun i les long sainim dispela pepa. Siaman bilong ol asosiesen bilong Yu Laik Papa Graun, George Gusi, i tok ol i no bin kisim gutpela toktok namel long ol papa graun na MRA, na i laikim dispela sainim long kamap long pinis long pasim bilong ol ret pepa. Tasol Managing Director bilong MRA, Philip Samar, i tok ol i bin holim bung wantaim ol papa graun na kros i kirap tete bai no inap bagarapim dispela pepa we bai go het yet. Em tasol nius long Tok Pisin. Gunait. Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by Three Roses Flour. Ol i wokim hia yet long PNG bilong yu na mi.